Ulang-ulang murah ngajang sang. Kéné subrang samping gua nak tawang lagu kali wayang. Tangkil ring Ida Hyang Betari, sesana ni kéné mula tawang. Enak. Ni pidan yang setel sisia ni. Apa di tu? Oh, gajah, gitu. Banyak ya semangat. Iya. Ini kasih ada matur sisia ni. Matur, matur, Nyai, yo hadi siap, Nyi, kéngkén. Sariawan, sariawan. Yang kenapa ni? Ada. Aduh. Apa nani kau tak kéné né tu, terima bongo? Jasa makasih, mersatu ini ngapa? Apa ngeraki pes, terjani tangan kopeng nah. Nanak sayungku liak cenik resama kita. Itu ngarani lenda. Ini. Wong sisa. Rambuyang. Maisa Wedana. Isawa Wedana. Ikelenam. Kandi Winangun. Makejang teka. Sampun samian, Ratu. Mirib Nyai suba nawang. Kéngkén sekel keneh méméré. Pusaka Limbya Karané suba kapadem olih I Empu Bahula. Wah, dingeh, Nyi. Tawang, Nyi. Né jani lan parekan mémé lakar tangkil ring linggih Ida Hyang Betari. Ngarcana Ida nunas panugrahan, pang prasida sidi mani matemahan liak utama. Aduh, duh, kéto nyeluh, kéto nyeluh. Lan kariang iban ni jani tangkil lan nunas panugrahan. Yang kariang paran, kéngkén. Kéngkén nyi, nyak, koseng, sok. Orang jani orang. Sanggup kan tanah. Yan mangkana, omo-omo kita udah. Nyai nangkil penah Ida Hyang Betari, mémé lakar ngarcana ngastawa. Penah, penah, jani lo, penah, siapa yang ibannya nih? Lumayan. Kita peparaman sira. ngenah pengulun. Wah, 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 wah. Ada kandang sira sekarang tu. Ya, enak. Marah kana, lama kana melawan. Sira, wah, ulun patut kapan hari kesama wakana. Siranak ingani kuwani, angogah, hari kalane sira patut kapan hari ngelaraken kanang yogi. Waya, yan tapi tadi. Siranak inganika ngastawa amuja parek lawan kanang sisya bersama. Diperaya amuja sih warung beraha rijeng Paduka Betari. Ini sida sindi mani luwur kawisesan pun sira Sri Walungan. Mangkana, mangkana pangapit sira ranak ingan. Ranak! Wan sama kana kadi ujar. Nah, tunggal kana bayu sabda jeta. Lama kana mémé pawéh nugrah. Ya, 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 ya. Wonten ri ngasem, ri wus anyiwi panugrahan sira Paduka. Tanpa ingan-ingan, metu geni maring srandaning awak sira. Pramanikanang suksema, saturan sira ranak ingan ring Paduka. Nah, mapan kita pawéh nugrah nglawan sira. Mangké mémé dipraya mamit maring kanang sira. Sira-sira yang peneman anu, alumu, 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 baru di kanang kandang. Ratu. Sampun polih panugrahan, Ratu. Sapunapi mangkin? Nanak wateking sisya, apan sampun olih panugrahan. Mangkin gelaraken ikanang pangarekan kawruhan. Riwus mangkana, kami takon ikanang dirah. Dini tan ana wani satru manjing kéné Maruti di kanan. Angkat dia. Kéto tugasné, Nyai, binjak. Kéngkén-kéngkén sanggup nyi, orang-orang jani orang. Nyi ngemit dirasang nyi. Wah, yan mangkana sigra-sigra. Dabdabang, dabdabang, lo. Ini kusulu walu nada. Wong rangsuk akene punang tawu. Ampun, Mas. Apa kéto suara? Siaga yang, siaga yang. Wah, Cina yang bakti, wah. Lautan-lautan ikalé kami banyané tongos. Wadi apa? Wadi apa? Wadi Nah, apa kita semua? Tengah ibanyané lo, pangkini, mari adan sisia luwih. Inggih, titiang Ratu. Yang desa lain. Mepegang wong wani. Ayo, aku Ratu, yang baktenipun. Lakar ngemit bumi dirake. Ke sampun Ratu. Ada kelod, ada kaul.